Que hubiera más transporte para poder uno ir al médico con los hijos, no gastarse los 200.000 pesos para bajar al pueblo, que hubiera puesto salud, educación para los niños, empleo, para no estarlos transportando cada 2 meses, 3 meses, sino estar aquí con mis hijos. Que se cumpla la paz para estar todos bien, vivir felices.